Selaku Permata GBKP, Rudang Gereja, banci pe secara mantap sikataken bahwa kita kerina enda pribadi lepas pribadi, e me benih si mehuli. Sebab kita enda kerina rehna i bas Dibata nari. Si jadi persoalen e me kap i bas proses pertumbuhenna. Kita enda buen ikuasai sesa, seh maka uratta lanai paguh. Ganjangen enggo sesa asangken kita. Piah dungna lanai kita erbuah. Si enda ncidahken gambaren secara umum, uga kita ibungkus kejahaten si lebih berkuasa i bas pusuhta. Wari si sendah peringeten bahwa benih si mehuli enggo turah i taneh Karo. Jadi sada gereja si mbelin, si ngelai ku sebelang-belang doni enda. Kita selaku bagin i bas benih si mehuli enda ipersingeti gelah tetap min megegeh uratta, anem gia mbue sesa si turah i sekelewetta, tapi la erbahanca kita lemah. Tetap kita berjuang mempertahanken kiniteken, ncidahken bukti kehadirenta i tengah sesa dingen erbuah si meramis, enda me tugasta selaku Permata GBKP. Jadi, gundari mari sirenungi uga kita selaku permata, apakah kita masih dikelilingi oleh sesa i bas kegeluhenta si tep-tep wari, ntah pe kita enggo semakin bertumbuh menjadi benih si mehuli si enggo ibereken Dibata ndai. Jadi, gundari mari sibenaken saat teduhta. Mari ras kita muji Tuhan, rende ka kita lagu Senang Ukurku Jumpa Ras Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang jumpa ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Sope lenga kita megiken renungen PA-ta i bas berngi si sendah. Mari kita rende i bas lagu Kusiapkan Hatiku Tuhan. Kusiapkan hatiku, Tuhan, untuk dengar firman-Mu saat ini. Kusujud menyembah-Mu, Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu, Tuhan, bagi jemaat-Mu saat ini. Kusiapkan hatiku, Tuhan, untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu, Tuhan. sekarang, selama-lamanya tiada berubah. Firman-Mu, Tuhan, penolong hidupku. Kusiapkan hatiku, Tuhan, tuk dengar firman-Mu. Ras tertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si pudi bas Kerajaan Surga, bujurken kami man baNdu jam berngi enda Tuhan, i ja ate kami kerina anak-anakNdu Permata, erbahan PA kami bas jam berngi enda. Reh Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, gelah banci kami erlajar kerna kataNdu i bas berngi enda. Enda sembah toto kami, Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus, Juruselamat kami manusia. Amin. Bahan ogenta bas berngi enda, bas kita PA, e me kap ibuat i bas Kitab Matius 13 ayat 36 seh 43. Bagenda kata Tuhan, iterangken Yesus perumpaman benih sesa. Jenari mulih Jesus itadingkenNa kalak si nterem e, idahina ajar-ajarNa jenari nina man Jesus, "Turiken min man kami erti perumpaman sesa si turah i juma e." Ngaloi Jesus, "Si ngambur benih si muli e, e me Anak Manusia, si isuruh Dibata. Juma e, e me doni enda. Benih si muli e, e me kalak si enggo ngendesken dirina man Dibata. Sesa e, e me kalak si ikuasai si Iblis. Musuh si ngamburken benih sesa e, e me Iblis. Paksa peranin e me kedungen doni enda, janah si rani e me malekat-malekat. Bagi si pepulung kalak si rani jenari itutungna, bage ka me pagi i bas kedungen pendungi doni enda. Isuruh Anak Manusia e me malekat-malekat gelah ipepulungna kerina si mabai manusia si erdosa i bas kinirajanNa, bage pe kinirajan kerina manusia si erbahan jahat. Jenari iambakkenNa me kerina ku api, i bas api e tangis me kerina dingen seh kal suina atena. Tapi kalak si ngelakoken si ngena ate Dibata ersinalsal bagi matawari i bas kinirajan Bapa. Begikenlah adi lit kin cupingndu. Jadi, temanta bas berngi enda e me kapen pas tepaten hari ulang tahun KAKR ke-125 tahun. E maka alu tema benih si mehuli ntah sesa. Jadi, man bandu anak kekelengen kami, Permata, i bas berngi enda, aminna ja gia kam ringan paksa enda, maka gelah Permata GBKP nuanken benih si mehuli man agi-agindu KAKR GBKP, gelah sesa si la sempat mejile turahna. Si peduaken, ngangkai perbedaan benih si mehuli ras sesa i bas kita enggo ngaloken Berita Si Meriah. Si peteluken, ikut muat bagin i bas ngamburken benih si mehuli jadi usihen man KAKR. Jadi, man bandu anak kekelengen kami, Permata, kerinana, aminna ja gia kam paksa enda ringan, aminna la gia sempat kita ras-ras er-PA bas berngi enda. I bas pengogenta e me kapen si nibuat i bas Matius 13 ndai, e me kap ayat 36 seh 43. E me kap pengogen enda e me kapen sada perumpaman benih si ibereken Yesus man banta kerinana. Jadi tangkas sidah uga kin kerna perumpaman e. Maka adi sidah uga kin sesa i bas tengah-tengah sinuan-sinuanta i bas page i juma, megati peturahna page e seri ras sesa e seri ras page, siakap mamon page, tapi kenca enggo nandangi rani, lain asilna. Jadi man bandu anak kekelengen kami, kerinana aminna gia japa pe kam ringan paksa enda, aminna la gia kita banci Ngasup min kita jadi benih si mehuli, ntah pe ula min bagi sesa. Adi sesa e, e me kapen si ipepulung pagin, janah itutung seh paksana. Jadi man bandu anak kekelengen kami, permata si kelengi Tuhan, i bas berngi enda kita er-PA, i ja si idah i bas tahun enda, la kita ikataken moderamenta GBKP, maka la kita banci ras-ras kita er-PA bas berngi enda, e me kapen erkiteken penakit virus corona. Jadi maka iarapken kami, ikutilah kai perintah kerina si ibereken pemerintahta man banta, ipatuhi kerinana enda, gelah banci min gua kita sebagai ngasup kita jadi contoh man anak-anak, man agi-agindu KAKR. Jadi i bas berngi enda ning kami, selaku anak Permata GBKP Runggun Batu Parang, ngatakenca selamat hari ulang tahun man bandu KAKR kami. Selamat hari ulang tahun ke-125 tahun KAKR. Enda me ning kami i bas Permata nari. Jadi man bandu anak kami, kekelengen kami Permata kerina Runggun Batu Parang. Mari, ngasup min kita jadi contoh man agi-agindu kerinana, i bas kita nerusken sebagai generasi penerus GBKP. Ngasup kita sebagai benih si mehuli, ula jadi sesa. Adi sesa e pagi iruah, janah ipepulung, janah ibuang, janah itutung pepagi seh paksana. Jadi, ning kami i bas berngi enda, mari, ersada kita i bas kata Tuhan, ersada kita ras Dibata. Kata, walau pe bagi enda paksana musim virus corona, aminna ja gia kam ringan, mari tetap sidalanken uga perintah pemerintahta, sidalanken alu mehuli, sijalin kerjasama persadan ras kesadan kita selaku anak Permata GBKP, aminna ja gia kam ringan, aminna i ja gia pe paksa enda kita i bas kita, aminna la gia kita er-PA i bas wari enda ras-ras banci pulung uga menurut biasana kita i bas lewati bas bulan-bulan tahun si enggo-enggona. Jadi iarapken kami man bandu kami kerina anak kami Permata, gelah min ngasup jadi benih ras jadi usihen anak-anak man agi-agindu KAKR, gelah ula ka kam kari jadi, adi ngasup min kita sebagai contoh, sebagai teladan i bas kita jadi bas agi-agindu kerinana. Enda pengarapen kami, gelah i bas aminna la gia kita banci ras er-PA i bas berngi enda. Jadi ning kami sekali nari, gelah min i bas wari enda, ngasup min kita ngangkai perbedaan benih si mehuli ras sesa i bas kita enggo ngelakoken Berita Si Meriah, ntah ngaloken Berita Si Meriah i bas doni enda. Jadi, man bandu kerina anak-anak kami, mari cidahken kesatuan ras persadanta i bas kita sebagai anak generasi penerus GBKP i bas Runggun Batu Karang umumna. Jadi enda me ning kami i bas contohna genduari banci kataken sada contoh kubahan i bas sesa e me kapen ngarap kal kami gelah ula min e me kap i bas sesa bas kegeluhen enda e me kapen jahui narkoba, jahui kerinana si perjudin, si lit i bas si la ngena ate Tuhan. Enda pengarapen kami, enda me adi sesa si la ngena ate Dibata. Adi benih si mehuli e gua sebagai teladan, ngasup kita i japa pe ngaloken, jadi ialoken kalak i japa pe. Ja banci kataken kita sebagai contoh ras pe ngasup ula min kita bagi sesa ndai. Adi sesa ndai, i tengah juma pe iambengken kalak. Adi banci min, kita i tengah-tengah masyarakat, ja ngasup jadi usihen, ah maka Permata GBKP Runggun Batu Karang ngasup jadi contoh. Enda me nina kalak si nterem i bas masyarakat Batu Karang umumna. Jadi man kam kerina anak kekeleng kami Permata, mari kita ersada katawari paksa pe, aminna la gia kita ras-ras PA, kita tetap ersada i bas Tuhan. Tuhan si masu-masu kata enda, bujur ninta ras kita toto. Bujur Tuhan, enggo nehken kami kataNdu. Kam Tuhan nge si masu-masu kata enda, gelah banci idengkehken janah banci isuanken i bas tengah-tengah anakNdu Permata Runggun Batu Karang, aminna ja gia bas paksa enda ringan i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu kata enda, reh kami arah AnakNdu Yesus Selamat kami. Amin. Gundari sepaksana siperpulung ka persembahenta, mari ras kita rende Sungguh Kubangga Bapa. Sungguh kubangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh kubangga Yesus, atas segala pengorbanan-Mu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini kupersembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Ya, mari ras kita doa dan doa syafaat. Tuhan Dibata, Bapa kami si i bas Kerajaan Surga, enggo idengkehken kami kataNdu bas berngi enda Bapa, Kam dage si mbuatken kata enda, gelah banci ialoken anak-anakNdu permata, aminna ja pe ia ringan, aminna la pe ras-ras kami pulung i bas wari enda. Tuhanlah si masu-masu. Bapa, bage kerna pemerintahan kami, mulai tingkat pusat seh tingkat si meterusna Bapa, Kam dage si masu-masu kerina enda, gelah banci aminna gia bagenda paksana ialami kami, emaka pensada bencana nasional ihadapi kami bas paksa enda Bapa, emaka man virus corona si mengancam kami, labo teh kami si man kebiaren Bapa. Adi kami tetap ngandalken Kam Bapa, la lit si metahat. Aminna gia virus corona enda, la teh kami si kai pe si man kebiaren ringan kami, erkiteken labo idah kami. Tapi man baNdu Bapa, la lit si mustahil si enda kerinana Bapa. Kam dage si pedauh kerina, janah beriken kesehatan man anak-anak permata i ja pe paksa enda ringan. Janah kerina man kerina orang tua permata Bapa. Kam tetap si beriken rezeki si simpar, si ngasup ia ngaloken ku tengah-tengah jabu orang tua kami, aminna ja pe paksa enda kami ringan. Aminna lagi kami ngasup sesuai ras perintah si diperintahken pemerintah kami. I ja la kami banci pulung, la kami banci nterem-nterem i bas PA Bapa. Jadi arah PA kami berngi enda Bapa, maka Tuhanlah hadir, gelah kerina si melanda tingkat bencana nasional si ihadapi bas negara kami enda, belang-belang doni enda Bapa. Ngarap kami Bapa, maka Tuhanlah si kerina pedauh kerina penyakit-penyakit si bas kami, gelah ula tedeh e i bas kami eribadahken Kam. Enda me sembah toto kami Bapa, reh kami arah Yesus Kristus. Amin. Jadi, sisip nari, sipuji Tuhan, maka bas dan sirang enda Bapa, Tuhan dage si masu-masu. Enda me sembah toto kami Bapa, reh kami arah Yesus kami. Amin. Sidungi perjumpanta i bas berngi si sendah, ras kita rende i bas lagu si beritaken Berita Si Meriah. Siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si ndele tapi lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kesehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, biar lanai botena pe tunggulen, daram-darami ingan man tundalen, si serpang luah. Selamat ulang tahun man agi-agi kami KAKR GBKP si pe-130 tahun. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.